conexión mientras se van sumando nuestros pacientes, nuestros amigos, nuestros conocidos, familiares. Recordarles que seguimos hoy un vivo más desde Odontología Narváez, Centro Médico de Lordi CEMIC, ¿sí? De Neuquén Capital. Estamos trabajando, soy la doctora Narváez Mariela, que me dedico a trastornos temporomandibulares o ATM, ¿sí? Uno de los más conocidos o los más incrementados en la pandemia y pospandemia es la parte del bruxismo, es el apretamiento de los dientes a partir de los músculos masticadores. Dentro de estos tenemos el macetero. Hoy tenemos en vivo atención gente de Plotier, pacientes de Plotier. Nos mandó un video la licenciada Garrido Celeste, kinesióloga, especialista en RPG en postura. Hoy nos mandó un video explicando específicamente lo que es todo esto. Hola Susana Rivero, buen día. Les cuento por qué es tan importante. Si bien nosotros trabajamos todo lo que es la descontractura a nivel bucal, ¿sí? Porque acá nosotros tenemos los músculos más importantes de lo que es la cara, ¿sí? Tenemos los temporales, tenemos los maceteros, tenemos los orbiculares de los labios, los auriculares de los ojos, ¿sí? Sobre acá tenemos los músculos, los suprayoideos, acá hay un músculo, acá los sanos externos cleidomastoideos, ¿sí? Los trapecios. Todo eso cuando se contracturan es de origen también de la columna. Entonces nosotros trabajamos, hola Celeste, trabajamos todo lo que es la musculatura, Kinesio trabaja todo lo que es la columna, ¿sí? Porque es importante, pues nosotros entre los músculos tenemos las terminaciones nerviosas de muchos nervios, ¿sí? Entonces son terminaciones nerviosas de los nervios grandes que vienen a nivel del occipital, ¿sí? De las atlas, del axis, que son las primeras partes de la columna. Por eso es importante la combinación con kinesio. Dentro de kinesio nosotros trabajamos con dos, RPG y osteopatía, ¿sí? RPG es algo mucho más suave, ¿sí? Es por ahí el indicado para lo que es odontología. Ahora, si estamos en un lugar donde no hay RPGista, el RPGista está de vacaciones, bueno, la osteopatía también me sirve, ¿sí? También me sirven los masajes, ¿sí? Ante un dolor de contractura muscular de los músculos maceteros, la resolución es placa dental a nivel dentaria, que recuerden que nosotros trabajamos con niños, adolescentes y adultos. Post pandemia empezamos a ver bruxismo en niños que antes no teníamos. Ya tenemos el aparato para resolver el bruxismo en niños a partir de 5 años. Trabajamos con un aparato de ortopedia, ¿sí? Les cuento para los kinesiólogos también, ahora estoy haciendo un diplomado en ATM, estamos trabajando con kinesiólogos y nos empezaron a contar que ahora en la consulta finalizada un paciente, los controles son cada 3 meses. Antes éramos de 6 meses a 1 año, ahora comenzaron a ser cada 3. ¿Debido a que hay tanta contractura a nivel muscular que los músculos estos son los suprayoideos, que forman parte también del piso de boca, hacen presión sobre las glándulas que hay, que son las que producen el sarro, y estamos empezando a observar pacientes que venían de hacerse una limpieza una vez al año a empezar a acumular sarro cada vez más. Entonces, la cita a nivel odontológico es cada 3 meses, ¿sí? Si nosotros vemos, y combinación con kinesiología para que trabajen los músculos, los masodelteros, los suprayoideos, los infrayoideos, ¿sí? Kinesiología también me ayuda, ¿por qué? Porque nosotros trabajan en los músculos cerca de que es la masticación, cerca de lo que es la deglución. Hola Césicos, ¿cómo va? Por eso es importante la combinación ahora con kinesio, cada vez más es fundamental, van a la mano.
odontología con kinesiología, RPG, osteopatía y masajes. Y no se olviden la parte de gimnasia, ¿sí? Yoga, pilates, stretching, kanguyam o la parte de meditación y mindfulness. Eso es todo lo que viene ahora, ¿sí? A nivel de limpieza, nosotros que recomendamos, nosotros estamos trabajando con la marca Colgate, ¿sí? Salieron ahora estas cintas dentales con carbono activo que hacen que se una la mancha, ¿sí? Porque primero la carie comienza con mancha, se une la mancha a la cinta y desaparece. Entonces así no tenemos caries. Cuando hacemos limpieza trabajamos también con enjuagues bucales, ¿sí? Yo siempre recomiendo estos verdes, porque los verdes tienen, si bien son de menta, algunos son un poco más fuertes que otros, pero es un gusto aceptable, no pica, no molesta, ¿sí? Generalmente se combina después de una limpieza, ¿sí? El enjuague bucal se usa previo al cepillado, porque son bacteriológicos, bactericidas, ¿sí? Y a partir del cepillo de dental me ayuda a ir masajeando y desinflamando más las encías. Recuerden, cepillo dental ahora lo tienen que ir cambiando cada 3 meses, también como consecuencia de esto del sarro, ¿sí? Si bien el sarro no se forma un día para el otro, ahora los músculos están influyendo a partir de las contracturas que tienen. Hola Ale, ¿te querés unir al vivo? Estamos trabajando también con dientes blancos, ¿sí? Es una de las tantas pastas para adultos, ¿sí? Tenemos para los amantes del vino, para los amantes del café, ¿sí? Pastas blanqueadoras, ¿sí? Para los pacientes que tienen ortodoncia, ¿sí? Y les recordamos que los músculos es tan importante que vamos a empezar a derivar también al kinesio los pacientes que tienen antecedentes de sarro más continuo que antes, ¿sí? Si bien nosotros vamos evaluando a los pacientes y sabemos, según la historia clínica, cómo es su antecedente, ahora estamos viendo que la presencia de más sarros en los mismos pacientes. Entonces, se le vamos a estar derivando cada vez más nosotros, la parte de odontología. Les recuerdo, el RPG es complementario de odontología, ¿sí? Es una disciplina, estamos trabajando multidisciplinariamente. Acá en Plotier ya tenemos RPGista y kinesióloga, ¿sí? Son todos kinesiólogos, esos quédense tranquilos, ¿sí? Garrido Celeste, que nos mandó un video que quiero que le escuchen porque he hecho una explicación hermosa y fundamental. Por ahí a nosotros no nos sale tan perfecto como lo hacen ellos, pero bueno, quiero que les voy a ir presentando con los que trabajamos nosotros. Tenemos de Plotier, Garrido Celeste. Ella trabaja en la calle Zabaleta 95. El teléfono, yo después les voy a ir anotando y les voy a dejar todo anotado. Teléfono 299-456-5892. Vuelvo a repetir, 299-456-5892. ¿Sí? Ahora vamos a ir dando vueltas las cámaras, así van a ir viendo un poco quiero que la escuchen porque es fantástica la explicación que da Celeste. Soy kinesióloga, trabajo en la ciudad de Plotier y desde el año 2015 aproximadamente que hago RPG o reeducación postural global, que es una terapia manual, una de las ramas de terapia manual dentro de lo que es kinesiología. Desde el RPG lo que tratamos de hacer es de flexibilizar tejidos y de aumentar espacios en las articulaciones, para que se entienda, tratando de descomprimir de forma manual. No usamos ningún tipo de aparato, solamente usamos posturas de trabajo que son preestablecidas, pero elegidas, hacemos las selecciones de acuerdo a los pacientes y a las problemáticas que puedan llegar a presentar, ¿sí? No es una terapia pasiva por forma del paciente, el paciente tiene que participar todo el tiempo con la respiración y con algunos movimientos que se le van solicitando.
De esa forma también, al ser una terapia activa, el paciente se va con una mayor conciencia postural y conciencia de su propio cuerpo, y eso la verdad que traducido a la vida diaria le suma un montón. Trabajamos cuadros que pueden llegar a tener síntomas, es decir, que el paciente puede llegar a tener dolor, o pacientes que no vienen con dolor, que vienen solamente por alguna alteración postural y que la quieren trabajar. Pueden ser afecciones de la columna vertebral, que realmente es lo que mayor derivación tenemos, o pueden ser también afecciones de otras partes del cuerpo, como ser los miembros superiores, los miembros inferiores, las caderas, etc. Y también ATM, que es por el tema que me contactó Mariela, ¿sí? Mariela, cuando me contactó y me contó la forma de abordaje que se hace actualmente, teniendo en cuenta el abordaje kinésico desde el RPG o la osteopatía principalmente, como terapias manuales, me pareció súper importante, porque al paciente de esa forma se lo trabaja de manera más integral, y los resultados se mantienen mejor y mayormente en el tiempo, que eso creo que es lo que buscamos todos. Que uno mejore su calidad de vida y que se mantenga en el tiempo, y que recurra lo menos posible a un agente externo, como puede ser una terapia manual o la acción de un odontólogo o de un médico. Es súper importante desde mi lugar, o desde lo que yo trato de transmitirles a los pacientes, que mantengan también una actividad física regular para mantener las articulaciones, para mantener la musculatura de manera más saludable, porque el sedentarismo la verdad que no nos sienta muy bien, y genera todas estas cuestiones tensionales que, si se mantienen en el tiempo, son las que perjudican mayormente a todo el mundo y generan un deterioro precoz, un deterioro más rápido del cuerpo en general y de las articulaciones en particular. Entonces sufrimos dolencias más fácilmente o más frecuentemente, mejor dicho. En general, a los pacientes los veo una vez por semana. De todos modos, eso depende de cada cuadro en particular. Hay otros pacientes que los veo cada 15 días, cada 20 días, pero eso depende, ya les digo, del paciente y de la evolución del paciente en cuanto al tratamiento. Básicamente, desde el RPG y lo que podemos hacer, el abordaje de la articulación temporomandibular, como cualquier patología que trabajamos en el RPG, no lo trabajamos de forma aislada, sino que se le hace una evaluación completa al paciente de todo el cuerpo, para ver si hay otra parte del cuerpo que esté generando o que esté sumando a la problemática por la que el paciente consulta. Es decir, que yo puedo tener un problema de ATM con dolor o sin dolor, limitación para la apertura de la boca, chasquido al abrir o sentir un ruidito al querer abrir la mandíbula para comer o para lavarme los dientes, y que no sea puramente el problema en la articulación de la boca, sino que haya otros puntos relacionados, como puede ser la columna cervical o el resto de la columna. Entonces, de esa manera nosotros tratamos de trabajar de forma global, que por eso es una reeducación postural global, para tratar en profundidad la problemática. Bueno, como les comentaba al principio, soy de Plotier, trabajo en Plotier, mi consultorio queda en Zabaleta 95 y estoy a disposición de ustedes ante cualquier consulta. Muchas gracias. Bueno, acá teníamos el video que nos hizo Celeste, muchísimas gracias. Como se habrán dado cuenta, es bastante explicativo, comentó muchas cosas, ¿sí? Qué es lo que hacen ellos, ¿sí? Cómo trabajan, ¿sí? A veces trabajan niños también, embarazadas también, solamente hay que consultar, ¿sí? No se queden con los dolores. El dolor de contracturas es, a veces que viene de larga data, ¿sí? Por un antecedente columna, esclerosis, lordosis, columna rectificada, pie plano, algún traumatismo de niño que hayas caído, que te hayas golpeado y que inclusive puedes llegar a tener alguna cicatriz en la cara, ¿sí?
algún accidente de auto, de moto, algún estrés personal, familiar, una mudanza, inclusive ortodoncias. También vamos a derivar ortodoncias que no tienen, que no siguen evolucionando correctamente y los dientes ya están prácticamente alineados, pero por algo falta un punto final de determinación o de conclusión del tratamiento. Muchas veces también es de origen muscular, o sea que también por las dudas deriven a los kinesiólogos, ¿sí? Ortodoncias, ortopedias también, que ven que falta un poquitito, deriven a los kinesiólogos porque puede ser alguna traba muscular que haya, ¿sí? Y les recuerdo nuestra tienda online, ¿sí? En la tienda online acá para lo que es contracturas, mientras están esperando el turno del RPGista, lo que podemos hacerlo más rápido es yoga facial. Yo la semana que viene les voy a volver a hacer el yoga facial de tanto del año pasado como ahora tengo unos nuevos ejercicios para que ustedes puedan ir trabajando 5 minutitos cualquier momento del día, ¿sí? En lo que es cara y cuello, ¿sí? Y a nivel de la espalda tenemos estas, ¿sí? Almohadillas cervicales de lino, lavanda, arroz y mijo, ¿sí? Para que lo puedan colocar a esta altura, a ver si se ve bien. Esperen un segundito para que lo vean bien. ¿Sí? Esto cuando es bruxismo, es decir, una contractura de más de 3 meses, va a calor, ¿sí? No sé si lo ven. Apoyo el cuello, lo pueden hacer apoyar ahí también. O pueden ir trabajando si el dolor es unilateral, ¿sí? Espero que lo vean bien. Si es del otro lado, igual. ¿Sí? Ayuda un poco, se coloca en microondas, cada 15 segundos vas a abrir un microondas y ves la temperatura, ¿sí? La temperatura, lo que importa es que esté tibio o caliente, no hirviendo, ¿sí? Porque se puede quemar, ojo. No tenés microondas, lo podés hacer al horno, lo mismo, lo envolves como en una servilleta y lo pones, no mínimo, ¿sí? Y cada 1 minuto lo vas sacando y vas controlando. Esto es lo que es para el bruxismo, ¿sí? También te sirve para esguinces, contracturas recientes, ¿sí? Si es recientes o menor de 3 meses, va al frío, ¿sí? ¿Cómo se usa? Lo doblas, lo pones en una bolsa Ziploc, ¿sí? A la heladera, 30 minutos, ¿sí? Antes, y después te lo colocas en la lesión donde se encuentra la molestia, ahí para que calme. Eso sí es menor de 3 meses. Si es mayor de 3 meses, tiene que ser calor, ¿sí? Muchísimas gracias, los espero para el próximo viernes otro vivo, ¿sí? Vamos a hacer yoga facial y cervical. También después se va a unir nuestro RPGista de Centenario también, porque quiero que los pacientes de Centenarios tengan alguna referencia, que es Pablo. Tenemos también otros masajistas de OM, ¿sí? Que ya van a estar dando también un video o van a hacer un video en vivo explicando masajes, que hacen masajes también para mujeres, para hombres, para niños, cómo trabajan. Fernando Rosaroli también, nuestro kinesiólogo RPGista de acá de Neuquén, se va a sumar con algunos tips, ¿sí? Recuerden que Odontología Narváez, aparte del bruxismo, trabajamos estética, trabajamos ortodoncia, trabajamos prótesis, trabajamos limpieza, ¿sí? Trabajamos la parte de los arreglos dentales. No duden en consultarlos, Centro Médico Elordi Semic, Elordi 503. ¿Sí? Les recuerdo, antes de que me olvide, muy recomendado, Clifford Emily. Se lleva las entradas, ¿sí? Al cine, se van al cine este fin de semana junto con su hermano y su mamá. Después nos van a mandar una fotito, así yo les muestro de que el regalo fue compartido y fue usado, que es lo más importante. Lo importante es que se diviertan, que estén felices, ¿sí? Que los problemas los hagan a un lado, todo tiene solución, sean positivos, antes de dormir agradezcan, ¿sí? No se vayan a dormir con algún problema o enojados. Se dice que
cuando uno se va a dormir enojado se liberan enzimas a nivel cerebral y emocional, ¿sí? Por lo cual no te deja dormir, no te deja descansar. Ojalá que tengamos alguna vez algún neurólogo en vivo, ¿sí? Para que nos explique. Vamos a ir trabajando también, después vamos a hacer otro vivo de las emociones y la ATM. Es un tema muy variado, ¿sí? Es muy actual y cada vez tienen más combinación o multidisciplinario, por eso el problema es por ahí un poco difícil de resolver, porque no es solo un tratamiento, es multidisciplinario. Acá estamos esperándolo para resolver sus problemas. Muchísimas gracias por estar y buen fin de semana. Hasta la semana que viene. Chao, chao. Facebook, Instagram y canal de YouTube nos encuentran, ¿sí? Chao, chao.